Yeah, Mavieti. Good morning, guys. How you doing? Mwadzuka bwanji konse kumene muli. Yeah, ndithu lero litini tikambirane za Mviete mmodzi JB Julius Malema Juju. Amene ndithu amene amayankhula kwambiri kulimbana ndi utsamunda umene pakadali pano ku South Africa ndithu udakalipo chabe kuti zimangooneka ngati kuti zinatha komabe zidakalipo ndithu ku dziko limeneli la South Africa. Therefore panopa ndithu angompeza kuti iyeyo ndi wolakwa ndithu pa mlandu owombera mwamba ku stadium pamene iwo anali ndi convention. Ndi akuti basi panopa ndikuti iyeyo basi akuyenda ndithu kuti amangidwe. By the way, mlanduwo actually ampeza kuti ndi wolakwa komano sanamugemule kuti atani. Komano mlandu umene ndithu mmene ulili ndionana kuti ukapezeka wolakwa ndi kuti umayenera kuti ukaseweze upite ku ndende for 15 good years. So the thing is tiyambe timulike bwinobwino timvane bwinobwino kuti this issue makamaka ya Malema ikukhala bwanji. Yes, nkhani ya Malema ndionena kuti nthawi zonse iyeyo jayo basi amakhala kuti ndo ali pa chiopsezo. Why amakhala pa chiopsezo? Malema nthawi zonse azakhala kuti ali pa chiopsezo chifukwa chenena kuti Malema zimene amalimbana nazo ndi zinthu zikuluzikulu kwambiri. Ndi zinthu zikuluzikulu, sometimes we can say maybe it's beyond maybe South Africans comprehension. Kuteka tikhozana kuti sometimes zimene amatha kulimbana nazo nzono kuti mina anthu amba average people, average citizens, anthu amba ku South Africa nzika wamba mwina mwakese zingamvesese bwinobwino. It's out of comprehension. Zinthu zoti zikuluzikulu kwambiri sakumvesa kuti chikuchitika njani. But maybe anthu ena ake maybe amene amakhala ku Malawi atha kumvesa kuti apa chikuchitika njani. By the way, titenge 10% ya azungu. 10% yokha basi ya azungu, 10% yeniyeni ya azungu. Amene ali ku South Africa. Iwo aja kupanga control, akutenga malo nthaka ya South Africa 70% nthaka tumene yakujoni 70% kukhala m'manja mwawo. Mzungu kujoni akati ali ndi nthaka ali ndi malo amakhala ma hectares kuchoka kuno kafika kakutuko, right? Ku Malawi makhala ndi ati ndipite kumunda kujoni kulibe zimenezo. Kujoni sometimes inu mumatha kuona kuti kujoni kuyema kuti makuti. Komano to be honest, anu ake ene anthaka, anu ake ene akuda ku South Africa ndi anthu okanda kwambiri, ndi anthu otuwa amangonyamula zimabini mangozungulira nazo m'misewu. Anthu ene like zika zene zakuda. Hey my bro, give me 2 rand my bro. Mango pempa maturandi nzike zinizi. Now we're talking about black South Africans and hana jendo vutika. So even Amalawi kapena kuti anthu ena amene amapita ku South Africa kugwira ntchito samagwira ntchito kwa anthu amene samagwira ntchito kwa nzike za ku John. Nzike za ku John nde imagine weyo ukhale kuno zoti dziko lako ndilotukuka koma iwe ulibe gawo. Iwe ulibe gawo. Gawo lili ndi anthu oyera komanso anthu oyera ajaso, anthu ambiri amene akuwatenga magwira ntchito kumakhalanso anthu a dziko linaso. Ene pamakhala zifukwa zingapo ABCD.
Komabe tiyeni tinene chilungamo pano. Kuona kuti munthu wakuda waku South Africa, nzika inene ku South Africa ilibe gawo kwenikweni. Ilibe gawo kwenikweni. Chimene apanga, that's why they are so distracted. Chimene amachidziwa kwambiri kwa apatsa mowa azikhaoledzera nthawi zonse basi. Akati pamene popo akavine agents amavina agent zeze zichaka mati chani house kaya mati chani zinezi akavine azingovina basi ti basi amwemowa basi akapata kuntchito akungoanda ndrama mawasa abweraso chabwino. Ndino Julius Malema chimene amafaita kwambiri amalimbana nacho kwambiri chino kuti akuluakulu nthaka iyi anthu ochepa okha azungu 10% akapange control nthaka yonse. No, that's not right. Anthu akuda ku South Africa nawonso akhali ndi mwayi. Ndazungu okha amene amakhala ndi chifamu kuchoka kuno kwafika kakutuko cha kabichi, anyezi, tomato, nthochi, chani zonse ulimi wonse uli under control azungu. Ndi chimene anapanga chake kuphwekesa kwake chilichonse anakacheka m'mashoprite machani ku South Africa. Iwe ngati ufuna makala ineni ukapeza m'shoprite apakira m'shoprite, mphale apakira m'shoprite, tomato opakira ukapeza m'mashopu basi. Suzilimira wekha yayi. Kukufewesera ukachoka penepo ndaba mbali basa amazeka special chishop cha mowa, liquor shop chishop choto pambali pene pali bose complex nini yose mino ngapeza kuti pali shop la itika pali pachanga pambali pamakhala special shop yaikulu wapiti amakhala kungugulisa mo special mowa basi. Ukagula zakudya zako umu utenge mu mabotolo amu wape ukaledzera usaganize so yayi. Every corner ukangopita pakona nali yose upeza mamu upeza mowa kumangozerezeka basi. Alibe nthawi yoganiza yokhala basi kumaganiza. Ndiye chino Malema amayisetsa ndakwakulo mapanga akuyendene basi kwambiri ife atenda basi. And ma-foreigners akuda amene amachoka ngati kakuti amadzezo kuti amene sima threat sichiopsezo alibe ntchito amene wawa palibe vuto lilonse. Komano vuto lene amadzezo ndi azungu. Fama foreigners wangobwera zangogwira ntchito ya simple chani you understand. Komano mzungu akupandirira zinthu zikuluzikulu ndi amene akuyendetsa economy yonse. Ndiye iyeyo chamayisesa kuti akuluakulu this is not on. Even nthaka ineni munthu kumalawo matheka kugula kamalo kumanga kanyumba ku South Africa apanga chitedzetu chitedze kwambiri. So munthu uja amayisetsa konza kuti apapa izizizi actually ndi zinthu zonna kuti munthu wakuda nayeso akhaleso ndi danga akhale mu dziko ngati dziko lake azikhala ndi ufulu osati chilichonse chomwezera. Pita ku shoprite akangogula tijeni tomato akabwereko tere basi chilichonse anachita kumwezera iza kuchita panga ndi chani tandiuzeni ndi chani chanyuwani chimene ungayambitse ku South Africa chanyuwani. Kumalawi kuchako tithaona kuti kuli ma opportunities. Why kumalawi kuli ma opportunities? Chifukwa zinthu zambiri sizinayambitsidwe komanso you have the power. Iwe ngati nzika ukaona kuti apa uli ndi kuthekera kuyambitsa zinthu, uli ndi kuthekera kungofika kugula malo ndigula mwakuti ngati nzika uli ndi kuthekera kuyambitsa zinthu zakeso. Pamene ku South Africa akamati uyu akuyambitsa chana chakeso ndi kuti I don't know kuti uyambitsa chana for zinthu zambiri. Ona ma street even kunthu kuti kosari kukabwinobwino upeza kuti
chilichonse anachipanga anachikiratu kuti basi. So life yako ndiyoti anachita kuyezeratu kuti chonchi ukachoka apa pita ku Shoprite kagule chilichonse ubwerereko basi nyumba yako ndi basi. Nothing new. Yongo chanyuwa ndimonga bwa ise wendi jana. Mene kumonekera kumene kuchako ku South Africa kucha. Amene munapita ko amene muli kumene koko. Iwo khalenzika kumene koko. Papena ku Malawi you can undu umwayi undi ufulu o panga chene chonse kako munda chani zamuli mbiri ukhoza kutani chifoni zili you know kuti nthakayi ndi yanga. Maybe kutsogolo kuno kumene tizamba kuvuna nefoti Amalawi tamba kugona chonchi chifoti nthaka yambiri tikumagulitsa kwa anthu obwera ma Chinese mandani amwenye machani nthaka ichuluka kwambiri ene oti sakuyeneranso pene kugulaso nthakayo sakuloledwaso komano kuti akumagulitsa nthaka yochuluka kwambiri ndizasowa polima kutsogolo kuno akuluakulu telling you ndizasowa polima nde midzi anthu agulitsa kwambiri midzi anthu agulitsa kwambiri malo kwambiri m'midzi. Chabwino zidzukulu zathu ana athu azatidandaula zatitukwana kwambiri chifukwa sazapeza malo nalo azangozindikira ma Chinese amanga ma industries machani makampani. Chabwino iyo ipite ndino since Malema wakhala ku fight la zimene zizi komano one anatenga attention ya Trump the moment imene adapita Cyril Ramaphosa anapita ku America kufuna clarify kuti ayakola ku ife anthu abwino kwambiri siri kupha azungu makuti azungu mena mnjoya ku John wina akanoti azungu ma South Africa zakupha azungu. Anyway issue ine atapita bwana kujako Trump anaziyankhula zina zake zokhuza ndi Malema kuti why aren't you asking sukumanga wewe, why aren't you arresting the guy? Sukumanga Malema ibanje. South Africa belongs to all who live in it. But why wouldn't you arrest that man? That man said, kill the white farmers, and then he danced, and he's dancing, and it's kill the white farmers. I'm not sure, but I think if somebody got up in Parliament and started saying, kill a certain group of people, he would be arrested. Malema wakhala kudupha kuchoka mlandu kutoku zambiri mbiri mpakana even last month makhaso ndithwako yankhaso milandu inaso. Chabwino inu simukuona kuti pali connection apa. Okay, connection ilipo ndale zimayenda basi ndale zimachitika usiku omwe machina Trump omwewa ndi amene amapusha kwambiri kuti bwana yosamanga amene uchayo ndifakana isa kuti amene ufunika timutseke pakama amene timutseke pakama amene asamayankhuleso. Okay, connection in anybody. Listen to me. Connection in anybody. Tienti angane Milando mena kunkanizira. Aya mina naompela mwamba yema kuti basi munangana yankhulatu. Are you guys serious? A sail, plastic covering it. And if you shoot from that stage with a gun that is pointing up, it is bound to damage that particular stage. The people of the stage came here, told you and this court that the inspection was done by the police. They did the inspection themselves on their stage and all of their properties. So you understand? None of the properties were damaged, which is a clear demonstration that no live ammunition was shot from that podium. Equally, I've not endangered any life and I did not have to take any precautionary measures to save life because I was never in such a position where I can damage life. Where real life ammunition gets fired, human beings, even without looking at where
tiyangane mbali ya judge ndi ndani? Mina pene mungapeze picture ikulu. Judge yu dzina yake ndi Toinette Olivia. Toinette Olivia ndi member wa AfriForum. So kabungwe AfriForum ndi kabungwe koyima pakokha. Koma kabungwe kamene kaka ndikachamba ka usiru. Kabungwe kamene kaka ndi kamene kamapusha kuti kama mema kwambiri anthu Afrikaners, right? Ndi anthu a white, anthu oyera azungu. Ndi timati kamapanga support kwambiri white supremacist. Like tena kuti yani kuti white supremacy, kuti anthu azungu ndende amene ali, you understand? Yeah. Kuti kufuna kuti azipembedzedwa chonchi kabungwe kamene kaka ka AfriForum ndi kabungwe kamene kamayesesa kuti kakhale ngati ikoko kamapusha kwambiri agenda ya ma-Afrikaners nchani kuti iwowa ndi ngati kuti you understand what I mean. You understand. I don't know if you understand. AfriForum ndi kabungwe ka azungu kamene kamapusha kuti azungu akhale ngati panambala 1. Ndi kabungwe kamene kamapusha kwambiri even ndi kabungwe kamene kamakhala chonchi ndi America chonchi. Ndi kabungwe kamene kamauza America kuti apereke ma sanctions ku dziko la South Africa. Kabungwe kamene kaka ndi kabungwe kamene kamafaita kamakhala limodzi pamodzi ndi azungu ku America ndi kumapanga sabotage ujeni ajina tene South anthu akuda ku South Africa. Ndi judge amene yiro Toinette Olivia. Don't you see the connection now? Simu kuona connection kuti pale kugwiza nalo Trump kwanga kuti osamanga webanja kabungwe kauko kana kubasa kumpezela zinthu apa samene timpake basi cholinga chake sipamakhalira chake bigger than that. Pamakhalira chake chikulu kwambiri chimene kuposa chimene ife ino ndino kuti kuchiona. Pamakhazi kuzukulu zimene zimachitika. Bas just to silence the guy. Kale basi. Ndizimene zimachitika basi. Nthawi zonse. So anthu osatira chipani cha Malema akuti ife tipanga apilo tu sizitheka ati zimene kuti wathu akalowa 15 years mu jail. Komanso kuliso gulu lina, gulu la anthu ena amene iwowa ndakuda koma still they don't understand kuti munthu this guy is fighting for them. Sabanga understand kuti munthu atimenyera nkhondo kuti munthu iwowa amasangalalabe kukhala mu basi kuti azingomowa alibe maloto ahai apa mwamba yayi. Iwo amangofuna azikhabe zizeleze basi azibangada control basi kanyata. So iyo ndi situation ya anthu amene ali ma black South Africans. Ena osewa amene manozoto ochita amakhala anthu ambiri ndi azungu kaba anthuwo ndoti ndobwera. Koma ambiri ma South Africans eni akulu si anthu ono kuti ali ndi like you cannot feel it kuti iyi ndi home. Chifukwa zambiri zimakhala zoti zitikale azungu basi anakontrola kale amakontrola kale azungu. 10% yokha koma kupanga control 90% ya nthaka.
yeah, that's it guys. The issue ya malema ndi mmene ikuyendera, mmene ikukhalira. Guys, thank you so much. Ma update tipatsanabe kuti tione kuti chifukwa chigamulo achibweretsanso mu January 2026 pamene tsopano azabwera ndi fine kuti akulu inuyo tikugamulani kuti mukakhale nasaba angomuweruza kuti iweyo wopezeka olakwa, koma actually chigamulo chenicho sanapereke kuti utere chilango chake utere, ngakhale kuti tikudziwa kaye kuti chilangocho chimakhala chonchi koma sana. Same thing with Peter Mutharika anatsogola unofficial results koma panasawa kuti Annabel Ntalemanja alengeza kuti the power vested in me, kuti mphamvu zozinakedwa mwa ine ndikulamula kuti Peter akhale president. That's it. Pakasasumiza ajaji justice aja Toinet Olivia anene kuti ine ngati jaji malema iweyo utere. Guys, thank you so much. Malawi cameras.